Bonjour à tous, donc on se retrouve aujourd'hui pour une vidéo. Donc je suis désolé, j'ai pas eu le courage de descendre dans mon garage, de mettre tous mes spots de lumière, de brancher pour 1 minute 10 de vidéo comme ça. Donc je vais vous montrer une petite vidéo de balade avec ma derby que j'avais avant, derby DRD. Donc je vais rapidement vous parler de la config avant de vous mettre les plans de la GoPro. Et également il y aura pas de coupe ou très peu de coupe dessus, donc il n'y aura aucune voix off, c'est pour vous écouter le son de la moto. Donc c'est une derby DRD de 2011 équipée d'un Voca Rookie 5070, Carbu de 17,5 mm débridé évidemment, avec un Gicleur de 104, un CDI top perf et une boîte à air préparée, sans oublier la bougie NGK BR10ES. Donc voilà, je vais vous mettre les petits plans et tout ça, enfin une petite 10 minutes de vidéo tranquille, vraiment posée. J'espère que ça va vous plaire. Et samedi on aura une vidéo avec l'un des meilleurs cylindres que je trouve qui existe. Donc vous verrez tout ça samedi. Donc voilà, je vous souhaite une bonne vidéo.